אמונה איז דער טייטש אז אלסדינג נאר פון בורא כל עולמים, איז ממילא איז נאר מיט א געשריי צום אייבערשטן, איר ווייסט דאס וואס מען זאגט די וואך, שטייט כי איך סיסא לבדו והמלוה על המשכן, די תורה זאגט גיב אים עס צוריק ווייל כי איך סיסא לבדו במה ישכב ואוהו כי יצעק אלי ושמעתי כי חנון אני, דאס איז וואס אמת אז ביז ואוהו כי יצעק אלי רעדט די תורה צום מלוה. כי איך סיסא לבדו, גיב אים, במה ישכב, מיט וואס וועט ער לייגן, גיב אים עס צוריק, דאס זאגט די תורה צום מלווה. פון והיה כי יצעק אלי רעדט די תורה צום לווה, לווה, דער רבוש ע זאגט צום לווה, בעט זיך דו חנפ'סט זיך אויב פון די מלווה, גיב מיר א משכון הלוואה, והיה כי יצעק אלי, גיב מיר א געשריי, עס איז דא אן ברכות עד בלי די, ושמעתי כי חנון אני, צו וועמען שמיצט זיך דא, והיה כי יצעק אלי, גיב צו מיר א געשריי, וואס קאטשקעסטו? מאך דו די השתדלות, ווי זאגט דער חזון איש, אז די אמת'ע השתדלות איז ביי תפילה, ער זאגט איינער וואס דאווענט נישט אויף דעם, האט ער נישט יוצא געווען קיין השתדלות. איך ווייס אלע דאווענען, אבער שטייט והיה כי יצעק אלי, א געשריי, ס'איז אביסל אנדערש, א געשריי, איר ווייסט וואס הייסט א געשריי? ס'איז געווען דער נתיבות שלום איז דאך געווען איידעם ביים ברכת אברהם, ביים סלאנימער רבי זכרונו לברכה, איז דער סלאנימער רבי זכרונו לברכה איז געווען אין טבריה, און דער נתיבות שלום האט אים געשיקט א בריוו קיין טבריה צו זיין שווער צום ברכת אברהם, זיין רעבעצן איז געווען זייער קראנק, חרוב קראנק, נתיבות שלום'ס רעבעצן, האט ער האט ער געשריבן א בריוו דארטן אז בקשותי שמורי וחמי יקרע השמים, רייס אויף די הימל ווייל די מצב איז ביטער, די מצב איז ביטער רייס אויף די הימל, למעשה אזוי האט ער געשיקט א בריוו, למעשה איז זי געזונט געווארן, זי האט נאך איבערגעלעבט אלעמען, אלעמען האט זי נאך איבערגעלעבט דארטן, זי איז געווארן א זקנה מופלגת, אבער ער דער דער ברכת אברהם זכרונו לברכה האט אים צוריק געשיקט א בריוו, די שווער האט אים צוריק געשיקט א בריוו, כ'האב געקריגן דא א בריוו פון א אינגערמאן, ער שרייבט מיר נאר רייס וועלטן, רייס וועלטן ווייל די מצב איז ביטער, רייס וועלטן, האב געטראכט צו זיך, געטראכט צו זיך וואס הייסט רייס וועלטן, ער ווייסט וואס אים גוט, דו ווייסט וואס איז דיר גוט, דו ווייסט וואס איז גוט, וואס איז רייס, זיי מתפלל וואס הייסט רייס וועלטן, מיד איקלע לידי ספר זאת זכרון מהחוזה מלובלין. פרשת משפטים, כ'האב געעפנט דעם זאת זכרון, איז געשטאנען דארטן, האב איך געזען ס'שטייט דארטן אם כסף תלוה את עמי לא תהיה לו כנושה, זאגט דער רבי פון לובלין וואס הייסט לא תהיה לו כנושה, לא תהיה כנושה, וואס איז די לא? לא תהיה לו כנושה, זאגט דער רבי פון לובלין לא תהיה לו כנושה, צום לוה זאלסטו נישט זיין כנושה ווייל ער האט נישט, צום אייבערשטן ווען דו דארפסט א ישועה זאלסטו רייסן וועלטן ביז ער האט דיר געבן, לא תהיה לו כנושה, צו די מענטשן זאלסטו נישט זיין כנושה, ווייל ער קען נישט, צום לוה, אבער צום אייבערשטן זאלסטו רייסן וועלטן ביז ער האט דיר געבן, האב איך געריסן וועלטן איז זי געזונט געווארן. איר פארשטייט? וואס הייסט והיה כי יצעק אלי? א געשריי. א תפילה, יא, צריכן חיזוק, אבער ס'איז מיט א געשריי. און אויף דעם איז די הבטחה ושמעתי כי חנון אני. אוי, ווי כתר אליי. איר ווייסט דער רמבן זאגט, ס'איז כדאי זיך צו דערמאנען פון דעם שיעור רמבן פאר יעדע שמונה עשרה. דער רמבן זאגט, וואס הייסט ושמעתי, והיה כי יצעק אלי ושמעתי כי חנון אני, וואס הייסט ווארט חנון? זאגט דער רמבן, חנון מיינט חונן ומקבל תחינת כל האדם אף על פי שאינו הגון. אף על פי שאינו הגון, ווייל חינם זאגט דער חנון, זאגט דער רמבן אין מגזירת חינם, חינם חונן מקבל תחינת כל אדם אף על פי שאינו הגון. תוס' ברענגט אין ראש השנה י"ז דארט אין הגהות אשרי, אז חנון מיינט שחונן לגאול בשעת הדחק אף הצועק שלא כדין, ער איז נישט גערעכט. פון וואנט ווייסטו וואס איז דער רמבן אין תוס'? ווייל זיי לערנען פשט אין פסוק, ווער והיה כי יצעק אלי, ווער שרייט? דער לוה, ער שרייט, ער האט געבארגט געלט, ער האט נישט באצאלט, איך האב אים צוגענומען א משכון, וואס שרייט ער? ער איז נישט גערעכט, ער איז מפורש נישט גערעכט דער לוה. האט געבארגט געלט, ער צאלט נישט, גענומען א משכון. זאגט די תורה, אבער זאלסטו וויסן והיה כי יצעק אלי, מיר איינער וואס שרייט אפילו וואס איז נישט גערעכט, ער איז נישט בסדר, אף על פי שאינו הגון, אבער א געשריי מוז איך הערן, אף על פי שאינו הגון. און דאס זאגט די תורה גיב אכטונג ושמעתי כי חנון אני. א געשריי פון איינעם וואס איז נישט גערעכט. דער כח, מיט דעם כח דאווענען אונז, געדענק איך, און מקבל תחינת כולנו אף על פי שאינו הגון. וועט דער בעל הפלאה זאגט די וואך, שטייט די וואך ועבדתם את ה' אלוקיכם, שטייט וברך את לחמך ואת מימיך, דאס איז מזוני, פרנסה, והסירותי מחלה מקרבך את מספר ימיך המלא, דאס איז חיי, לא תהיה משקה לבקור בארצך איז בונה, ס'איז בונה חיי מזוני, זאגט ער איך פארשטיי נישט, די גמרא זאגט דאך בונה חיי מזוני, לאו בזכות תלמיד אלא במזל תלמיד, וויאזוי די תורה בענטשט דא? ס'איז דאך לאו בזכות תלמיד אלא במזל תלמיד. זאגט ער יא, במזלא, אבער פריער שטייט א איין ווארט ועבדתם, עבדתם מיט תפילה, מיט תפילה ביסטו משנה די גאנצע מזל. מיט תפילה ביסטו משנה די גאנצע מזל. פארשטייט? ס'איז כח התפילה. איז והיה כי יצעק אלי, צו וועם לויפסטו דארטן? צום מלוה? יעדער איינער מיט זיינע. והיה כי יצעק אלי, גיב א געשריי צו מיר. מיט בארדיטשוב רב געטראפן איינעם ביי אשר בלציון ער לויפט שוין ער לויפט שוין פרעגט אים ווי לויפט ער רבי האלט מיר נישט אפ יעצט איך לויף צום פרנסה האט אים באוויזן ער ווייסט ס'דא אין די בעסערע סידורים שטייט אויבן ביי אשר בלציון ירידת השפע זאגט ער דו לויפסט צו אנטלויפסט ער לויפט אוי קיצעק אליי זאלסט וויסן ווי דאס איז זאלסט וויסן ווי צו לויפן. חונן ומקבל תחינת כל אדם אף על פי שאינו הגון. דעם כח גייען איצט יעדער איינער דאווענען. באט און דאס מיט א שמחה, ער זאגט די בן איש חי, והיה כי יצעק אלי, מיט אז והיה זאגן חזל אין לשון שמחה, אין והיה לשון שמחה, ויהי לשון צער והיה לשון שמחה. די געשריי מיט א שמחה, איך גלייב, איך ווייס, איך רעד צום אייבערשטן, אזא לשון אין מסילת ישרים ברענגט אין פרק יט, אמר רבי אבהו, ס'איז א מדרש, אמר רבי אבהו, כשאתה מתפלל, כשאתה עומד לפני להתפלל, זאגט דער אייבערשטער, יהא לבך שמח עליך שאתה מתפלל לאלוקים שאין כיוצא בו, שאתה מתפלל לאלוקים שאין כיוצא בו. ווי זאגט די ספר חסידים, שורש התפילה איז שמחת לב בהקדוש ברוך הוא, שנאמר, ישמח לב מבקשי השם.